Cuando uno piensa que Netflix ya no puede agregar series de otras partes del mundo, esta vez en una coproducción hindú añade a su catálogo Typewriter. Pero, ¿es tan buena? ¡Vamos a descubrirlo! Typewriter es una miniserie de 5 episodios estrenada en Netflix el 19 de julio de 2019. Tiene un toque de misterio y terror, además de momentos cómicos. Sin más, comenzamos con el análisis. Argumento. Typewriter cuenta la historia de 3 amigos que forman un club para cazar fantasmas, pues es muy sabido que en Goa, lugar donde se realiza la serie, hay una mansión embrujada. La historia comienza realmente cuando una familia se muda a esta espeluznante casa, y los niños se sentirán con la curiosidad de resolver de una vez por todas si hay un verdadero fantasma en ella o no. Realmente el argumento me parece muy sobresaliente, pues en los últimos años destacan las series de misterio, aunque curiosamente no de fantasmas. Quisiera agregar que la inclusión de niños carismáticos en series y películas comienza a fastidiarme, y aunque en esta serie parecen tener una justificación, de pronto parece más una serie infantil que una serie de misterio para adultos. Si bien la primicia es muy buena, el desarrollo tiene muchas carencias, afectando al ritmo y al misterio. Yo le otorgo 4 estrellas. Personajes. Creo que esta serie es muy peculiar. No es tan fácil ver algo de una cultura diferente. Creo que el acierto es precisamente el cast. Aunque la historia está un poco limitada, los personajes aportan. Recuerda que siempre el cine hindú ha sido muy difícil de aceptar en Occidente. Yo le pongo 4.3 estrellas. Filmografía. Creo que por la experiencia que ha adquirido Netflix en proyectos extranjeros, ahora aportan un poco más de presupuesto a todas estas series originales. Typewriter no destaca por tener efectos especiales muy buenos, ni mucho menos, pero posee una calidad decente. 4.5 estrellas. Música. Este es el punto más flojo de la serie, pues creo que hay música hindú muy interesante que pudo ser agregada. Si bien el ambiente musical es bueno, siento que hicieron falta momentos musicalizados con canciones populares. 3.5 estrellas. Celularómetro, el punto donde analizo qué tan entretenida es una serie. Afortunadamente, esta serie es muy corta, muy digerible y fácil de ver en familia. Si bien tampoco es que sea tan entretenida, es digna de ver a la hora de la comida o antes de dormir. 4.5 estrellas. Opinión. Es muy gratificante saber que Netflix no se rinde. Recordemos que están próximos a estrenarse algunos sistemas de streaming que le harán mucha competencia. Creo que esta serie no es perfecta, pero sí es muy buena. Tiene muchos elementos de la cultura hindú y también otro aspecto a su favor es la nula censura. Aunque debo decir que posee muchos clichés y deus ex máquinas. A esta serie yo le otorgo 4.2 estrellas. Antes de dar el veredicto final, me gustaría recordarte que esta es solo mi opinión y que me ayudaría mucho si dejas un comentario con la tuya. Sin más que agregar, esta es una serie de 4.1 estrellas. Espero que el video te haya gustado. Sin más, hasta la próxima.